Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad, insani ainil wujud was sababi fi kulli mawjud, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Yang tiang hormati dana-dana al-mukarramun, para asatiz, para tokoh agama rahimakumullah. Dana Bapak Kepala Desa Pene, Bapak Kepala Wilayah, para tokoh masyarakat, pelingsir, para sesepuh, singkatnya hadirin hadirat, Majelis Peringatan Maulid Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, kance saq paling utame, silaq tengiring tiang pelungguh sami remeh-remeh aturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq tentu berkat pekayunan Deside Allah, tiang pelungguh sami masih ticanang nikmat irup, nikmat kesehatan, keafiatan, sehat jasmani, sehat rohani. Ticanang tiang pelungguh sami nikmat kesempatan serta nikmat kesadaran, sehingge leq malem niki ngiring tiang pelungguh sami pulih rauh leq taoq takaq saq suci mulie niki untuk kita sama-sama memperingati kelahiran Nabi kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita memperingati kelahiran beliau, bertambah rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tejadiang jari umat beliau, bertambah rasa cinta kasih kita kepada beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike atas segala limpahan rahmat, selapuq nuwun karunia Deside Allah tipaq tiang pelungguh sami, ngiring leq kesempatan niki remeh-remeh aturang puji syukur dengan kita sama-sama mengucapkan kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tengiring lupaq tiang pelungguh sami leq setiap kesempatan, leq setiap majelis, untuk selalu kita aturkan keharibaan junjungan alam, Nabi besar kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari selametang umat manusie niki. Jari pelito ajah tiang pelungguh sami mbe saq kenaq, mbe saq salaq. Jari baraq tiang pelungguh sami jalan tojok Neneq. Beliau dengan saq paling lueq jase tipaq tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan kelak di yaumul akhir kita semua mendapatkan syafaat beliau Ticanang ngiring bareng kance beliau fil firdausil a'la, di dalam rumah keridoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mawinan nika tengiring haturang salawat serta salam tipaq beliau, sekurang-kurangnya dengan kita mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah. Ngiring tiang pelungguh sami, baruq niki reme-reme simaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an. Saq leq dalem manik Deside Allah saq ngiring tiang pelungguh sami reme-reme simaq baruq yang dilantunkan oleh salah satu ustazah kita. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala memanik, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin syakirin. Leq dalem ayat nika Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala baraq tiang pelungguh sami bahwa leq dalem diri Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utusan Allah, nabinya para nabi, rasulnya para rasul. Leq dalem diri beliau niki araq contoh, araq suri tauladan, araq panutan saq bagus tipaq dengan saq berharap jok Deside Allah, tipaq dengan saq berharap balesan ojok akhirat oleh Deside Allah, kance tipaq dengan saq lueq dan inget Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Nabi tiang pelungguh sami niki berembe pun juaq, entan tiaq berusahe tiang pelungguh sami niki adeq saq tao gamaq ngiring selapuq ruan pemargi, selapuq ruan pegawean, selapuq ruan akhlak dan sifat-sifat mulia beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang-kurang dengan niki ndeq mampu. Sengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki akhlak doang. Sifat terpuji beliau doang niki adalah Al-Qur'an itu sendiri. Al-Qur'an saq sebungkul seno. Ape saq unin tebaosang leq dalem Al-Qur'an niki ojok beliau Rasulullah, ie jari sifat, ie jari akhlak, ie jari budi pekerti Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq dengan saq tao jariang beliau niki jari contoh, jari suri tauladan adalah dengan saq araq sifat saq telu baruq niki leq dalem diri. Saq pertame adalah dengan seno apapun yaq gawe, apapun jari taoq takaq, apapun jari usahe, ndeq naraq tujuan leq dunie niki hanya semata-mata mengharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaweq mangkin pegawean niki, ye, tiang mengajak tiang pelungguh sami niki adeq tetep tiang pelungguh sami kerisaq niat oleh napi pun yaq tegawe. Ibadah pun juga tekerisaq niat tejuluq semata-mata lillahi ta'ala. Gaweq pegawean saq biase-biase mendahar jage. Kita niatkan, angken saq mendahar niki mudah-mudahan gamaq dengan makanan saq tame jok dalem awak niki, adeq saq ie jalan tekuatang siq Deside Allah gaweq ibadah, gaweq ketaatan. Demen tegaweq pegawean lalo jok bangket, tekerisaq niat tejuluq oleh bale, tiang yaq lalo gaweq pegawean niki, Jari sambung ibadah siq biaya anak jari kepada sekolah, siq biaya irup lillahi ta'ala. Kerisaq julu masing-masing tiang pelungguh sami niki niat supaya kita benar-benar bersifat bahwa tidak ada tujuan kita niki selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dengan saq tao jariang Rasulullah jari contoh suri tauladan niki adalah dengan saq balas harap balasan lemaq to akhirat oleh. Ndeq uwah yaq berharap leq dunie seni tao yaq tebales isiq Neneq. Sengaq dunie niki ndeq ie tao yaq tebales isiq Neneq. Andin dunie niki tao yaq tebales isiq Neneq, andin tegaweq pegawean solah mangkin te dunie, toq tetebeng balesan niki sempurne sergap isiq Neneq. Maka orang yang paling berhak untuk hidup kekal abadi di dunie niki adalah Nabi kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nie paling pantes yaq irup kekal abadi di dunie niki, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau. Laguq sengaq saq dunie niki ndeq nie tao yaq tebales isiq Neneq, tebeng ganjaran isiq Neneq. Jari tujuan sebenar niki adalah kehidupan di akhirat niki. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki bahkan dakaq jaq ticanan miftahu khazainil ardi niki, kunci perbendaharaan bumi niki. Beliau memilih yang di akhirat niki. Kembeq botang kene manusia. Nabi ente niki kadang jari yang dirahmati Allah, oleq baruq lahir jok dunie niki. Sallallahu alaihi wasallam. Maraq base Siti Aminah, ibu beliau, becerite demen lahir laeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu beliau dilahirkan niki, sekedar sugul oleh rahim ibu beliau Siti Aminah, sugul dalam keadaan sujud, solon angkat jari beliau niki, ngijuk ojok langit. Bahkan dalam riwayat niki sempat beliau niki ngeraos, baruq lahir, sallallahu alaihi wasallam. Ape base berucap Rasulullah? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Enggaq kalimat niki siq ngucap, cerite dalam riwayat niki, mukah ngeraos malik, deme kecuali deme wah mulai napi aran tumbuh sesuai maraq entan manusie biase niki, 2-3 taun. Waktu saq lahir beliau niki, basen Siti Aminah radhiyallahu anha, di dalem gedeng beliau niki diliputi oleh cahaya saq luar biase gati siq terang. Sampe beliau niki, basen Siti Aminah radhiyallahu anha, siq jelas, pedas, terang cahaya niki bau serminang negeri Siria, negeri Busra aran to leq negeri Siria tao. Jeh, amun mangkin Siria laeq jaq Syam, mungkin teparan. Siq nyate, siq pedas base beliau isiq cahaye saq jauq isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampe daerah Busra di negeri Syam niki, leq Siria niki, pedas entah gegitaq leq bajen Siti Aisyah, Siti Aminah. Istana-istana saq araq leq negeri Busra saq. Nah, demen wah maraq nike basen Siti Aminah radhiyallahu anha. Bare-bare dateng suare doang siq ketengah. Ngeraos dengan-dengan niki, muq gitaq beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki maraq anu tangkat muq tebungkus. Demen wah tangkat muq tebungkus, base beliau becerite, muq seketika niki telang. Dengah ie suare senu ngeraos, "Idhhabu bihi ilal awalimi kulliha." Jauq Muhammad tiang sallallahu alaihi wasallam ojok alam-alam senu selapuq. Alam jin, alam malaikat. Seketika nike tao tejauq keliling Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq seberaq wah ndaq malik taoq saq bengan niki, basen Siti Aisyah. Aminah radhiyallahu anha. Laguq demen wah serminan yang malik Rasulullah tun taoq leq taoq saq tepoloq niki. Nyangke laloq nggenggam kain berwarna hijau. Kain saq warna hijau niki keras, muq sangen-angen dan peset isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq dengah suare siq ibuq beliau niki muni, "Bakhin, bakhin ya Muhammad, laqad utita miftaha khazainil ardi." Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau itu telah diberikan kunci perbendaharaan bumi. Karena perintah doang sebenar siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ape saq araq leq bumi seni, nie taoq kunci, beliau taoq. Sugul, permate saq tin, emas saq tun, apapun kayun sebenar. Tin taoq di genggaman Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq beliau niki ndeq uwah bileq, ndeq uwah kayunan, sengaq beliau niki ibarat tiang pelungguh sami niki dunie seni sekedar taoq kebau pas. Dengan saq lalo perjalanan jauq gati, mun semandah leq bawaq lolon kayuq, bukaq takilan, jari sangun, tempuh malik perjalanan saq jauq, lolon kayuq saq taoq bau niki, ie ibarat dunie, basen Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan tujuan utama niki kehidupan akhirat. Namun beliau kadang jari yang dirahmati Allah, kedung saq ngiring rayaan maulid beliau silaq. Tengiring bareng-bareng jari yang beliau niki jari contoh, jari suri tauladan. Leq dalem sifat-sifat mulie beliau, akhlak-akhlak mulie beliau, mudah-mudahan lemaq to akhirat ticanang bareng kance beliau Nabi kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antare sifat-sifat mulie beliau araq telu doang mangkin yaq tang singgung. Sengaq lamun taq bace yaq bareng-bareng kaji, ndeq naraq sifat mulie saq araq leq antare umat manusie niki kecuali beliau taoq, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mangkin jaq araq telu doang silaq. Mudah-mudahan telu sifat niki araq leq dalem diri kita masing-masing sebagai umat beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertame adalah sifat as-sidqu, sifat kejujuran. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam oleq kodeq sampen toaq, sampen meninggal dunia digelar dengan As-Sadiqul Amin. Dengan saq jujur kance dengan saq tesadu, dengan saq tepercaya. Sifat as-sidqu dan sifat amanah niki melekat di dalam diri beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun saq aran jujur niki, saq aran jujur niki adalah istiwa'us sirri wal alaniyah, base para ulama. Polos, ie ruen leq luah, ie ruen leq dalem, ndeq naraq tesopoq-sopoq. Jujur dalam berucap, jujur dalam bertindak. Dalam berucap, tiang pelungguh sami niki ngiring perhatian. Ucapan-ucapan saq sugul, sendeqman saq sugul niki tengiring bareng-bareng cermati ye juluq. Perhatian ye juluq sendeqman sugul. Kire-kire nane deming kiaq berucap, ucapan setiaq solah atao ndeq? Kire-kire deming kaq berucap nane dengan saq dengah ne senuq, seneng dengah ye atao bareh yaq sakit angen? Kire-kire deming kiaq berucap nane araq unsur dusta atao ndeq? Kadang-kadang tiang maraq entan almarhum dengan toaq semaiq nasi. Jemput laun baruq kesugul oleq juaru, tetelpon dengan saq bejemput tiang. Araq jaq dengan lalo-lalo nganti. Leq acara leq masjid, musala, apapun juga, bentah ie. Diganti uni. Padahal baruq dateng sepapaq. Sekali. Bareh totoqang sekediq tetelpon mbe dateng. Mujur. Padahal ndeqman mbe dateng ganti. Sepele badeq gising paran siq dengan-dengan niki. Laguq saq aran tegirang ajahang riq teberhubung setiap kali ndeq ngeraos, yaq teberhubung. Yaq teberhubung terus menerus. Lamun toaq biasaan riq jari dengan saq berhubung, engkah tesampe lamun testempel tisi Neneq jari dengan saq lekaq. Ye base Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-sidqu yahdi ilal birri, wal birru yahdi ilal jannah." Saq aran kejujuran seno ie jauq dengan ojok kebaikan, pegawean saq solah. Mun saq aran pegawean solah, kebaikan seno ie jauq dengan ojok dalem surge. Lamun dengan terus berusahe jujur, jari dengan saq jujur, berembe pun kepahit ie ndait, tetep berusahe jujur. Tetulis isiq Neneq tebeng gelar Siddiq, kuning tebeng gelar siq Neneq. Ie dengan jujur saq tulen jujur. Sebaliknya, al-kadzibu yahdi ilal fujur, wal fujuru yahdi ilan nar, wa la yazalul mar'u yakdzib wa yataharral kadzib hatta yuktaba indallahi kadzdzaba. Saq aran dusta berhubung seno, ie jauq dengan ojok kenistaan pegawean-pegawean lenge. Pegawean lenge seno ie jauq dengan ojok nerake. Terus menerus dengan seno berhubung sampe tecap isiq Neneq, testempel dengan gelar kadzdzab, pendusta. Oleh ucapan, te berusahe jari dengan saq jujur maraq entan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bertindak pun juga demikian. Demen tegaweq pegawean kemangkin te berusahe gamaq adeq saq jari dengan saq jujur maraq entan Nabi. Penyakit umat niki mangkin demen gaweq pegawean usahe girang laloq dayaq batur, nipu batur. Gaweq mako, lebih-lebih mangkin niki ye side pade repot. Demen wah selesai ngopen, bareh pileq ke mako saq solah jaq leq luah kumpul. Demen nepan ape seno, saq solah doang leq luah. Saq lenge jaq do dalem tong sebo. Gecok ke mako bareh jeloq ke demen gero mako tiang timbang ke kurang persen, roboq isiq taye someng. Araq saq roboq isiq gesik. Jujur dengan semua dulu. Nurut ojok Nabi. Ndeq taoq seno jaq jelas. Ndeq nurut ojok Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakaq menungak diriq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebenar dengan saq dayaq dengan siq anggep tipuq dengan, dayaq dengan. Ie sebenar tipuq riq, ie dayaq riq. "Wa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlih," manik Allah dalam Al-Quran. Dan tidak akan menimpa muslihat tipuan yang buruk itu kecuali orang yang melakukannya. Ite saq gaweq seno sebenar lain kurang. Padahal Nabi Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq mbaraq tiang pelungguh sami niki pegawean di dalem agame Islam. Saq paling utame, saq paling mulie base Rasulullah niki, "An tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik." Adeq saq seneng ojok semetonne seno maraq entan seneng ojok dirine mesaq. Ite mangkin ndeq tedemen tukuhan, tukungan isiq dengan. Demen tukungan isiq dengan? Dendeq no hubungan dengan. Ite ndeq tedemen tetipuq isiq dengan, dendeq tetipuq dengan. Adeq saq seneng ojok semetonne pade entane beragame Islam seno maraq entane seneng demen ojok dirine mesaq, ie entane perlakuan semetonne seno. Ie entan base Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq dendeq pade saling perlu, adeq saq pade saling punah. Sengaq keimanan niki akan menjadi kuat di dalam setiap individu umat Islam niki, lamun tuah tiang pelungguh sami niki pade saling punah kangen. Ye pun larang siq Rasulullah hal-hal yang bisa menyakiti saudara sesama kita, sesama muslim. Adeq saq tao gamaq jari dengan saq jujur dalam bertindak dan dalam berucap, maraq entan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifat amanah saq kedue. Amanah niki artin dengan saq tao kesadu, tepercaya. Demen tebeng kepercayaan, kenaq entan jauq kepercayaan niki, solah entan jauq titipan niki. Nabi Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dendeq dengan-dengan saq tetu iring beliau, para sahabat-sahabat beliau. Tipaq musuh doang Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tetep nedang kepercayaan amanah niki sebaik mungkin. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Tetu. Setu wijati engkau itu Muhammad ada di atas akhlak saq luar biase, sanjung isiq Neneq di dalam Al-Quran. Dia jari contoh entan beliau niki oleh musuh doang. Tetep kepercayaan niki luar biasa. Waktu saq laeq yaq lumbar hijrah ojok Madinah. Leq kutipan penggalan Sirah Nabawiyah, waktu saq yaq lumbar hijrah jok kota Madinah, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu nike pembesar-pembesar orang-orang kafir Quraisy pada waktu niki musyawarah. Berembe entan nane pokok Muhammad tiaq harus temateq sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun dengan sekeq yaq lalo gumano mateq, bareh ie yaq terus jari dendam antara keluarga Bani Hasyim kance keluarga dengan saq mateq ie. Terus menerus berkelanjutan. Berembe entan nane muni, menitah. Tebait oleh setiap kabilah-kabilah tiang sekeq bajang kekah kuat. Oleh kabilah Bani Tamim, kabilah Khuza'ah, kabilah Taif dan seterusnya, kita kumpulang bajang saq paling kekah-kekah niki, sekeq, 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 sekeq. Adeq saq bareh bareng dan lalo tebes mateq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq lamun bareng jaq dengan-dengan tiang ndeq tao tuntut, ya. Ndeq naraq keluarge Rasulullah yaq tao tuntut, ndeq mungkin yaq tao lawan selapuq kabilah Arab selapuq. Mutetu. Tekirimang bajang-bajang niki dengan pade tesipang senjate pedang. Lalo boyaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jok pegedengan beliau. Leq malem niki ie tuq lumbar hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen ketaoq Rasulullah entan tekirimang pasukan kodeq-kodeq, gumane yaq dateng mateq sallallahu alaihi wasallam. Munepoh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali waktu niki sanget gati siq rindu melet bareng hijrah kance Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngiring. Laguq waktu niki tempoh siq Rasulullah dendeq ke milu hijrah nane. Mero kete bale seni. Tindoq ke oleh taoq saq tindoq base. Kembeq pun suruq melo Sayyidina Ali niki sengaq masih lueq titipan niki. Sai kembeq titipan tie? Orang-orang Quraisy, musuh-musuhnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalo ke tulakang titipan tie. Lalo ke sampeang titipan-titipan tie. Nabi. Sayyidina Ali niki solo sedih. Saya kepilih siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq sekarang perintah siq Nabi nyelat daraq bareh dulu. Mero Sayyidina Ali niki leq gedeng Rasulullah, lalo mesare taoq saq mesare Rasulullah niki. Dateng pemuda-pemuda niki leq julun lawang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah siap. Kadingan antih Rasulullah sugul. Mun demaq debu Rasulullah leq gedeng beliau sallallahu alaihi wasallam niki solo bace surat Yasin niki demen sampe, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Mun sampun leq kelepok niki demen bukaq lawang. Mun sugul kance Sayyidina Abu Bakar niki ndeq naraq sopoq pun di antare dengan-dengan saq nganjeng niki bau serep soq minang Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat Rasulullah. Paran ke masih to dalem taoq siq dengan-dengan saq serep pedang. Mun tame jok to gedeng Rasulullah, boyaq jok kamar saq taoq mesare niki, laguq demen pade yaq nepes. Araq no angen bukaq simbut niki Sayyidina Ali mesare. Tiang betul Sayyidina Ali. Andin dengan niki andeq sempat antu niki. Mun langsung tepes siq simbut terus berembe. Lalu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Coba ya bae lagu julu endah. Lagu syahidnya dalam penggalan sirah nabawiyah baru niki, kisah saq sekediq baru niki, coba ie ruen. Amanah kepercayaan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musuh nitip-titipan kadang-kadang. Dakaq menu lalon suruq dengan sampean sengaq beliau yang temati. Nu Nabi. Mangkin kepercayaan niki silaq mulai sekediq-sekediq terkikis, terkikis, terkikis. Ya pun negara seni maraq ntan sawi mulai ur-ur ur. Nah, menu. Napi sebab? Sengaq due sifat niki wah mulai terkikis. Sifat kejujuran dan sifat kepercayaan, amanah yang kita berikan sudah tidak dipikul dengan baik lagi. Mudah-mudahan laguq tekerisaq ruen keadaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Saq ketelu, sifat sabar Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wah sifat saq ketelu juga. Kehitungan. Jujur, amanah, kance sifat sabar. Ite tiang pelungguh sami niki inget. Pire jelo niki demen wah ujan. Ndeq hadir leq beberapa lokasi acara peringatan Maulid maraq niki. Perhatian ke ruen dengan-dengan saq hadir niki, ndaraq bae dengan ndeq sendu gati ruen sedih. Ketaoq nyake tuji siq Neneq. Mbe najin maku entun, malik tepet unang ujan maku. Nyake tuji siq Neneq telatih, taoq ni jari dengan saq sabar atao ndeq, taoq ni turut Nabi ni atao ndeq jari dengan saq sabar. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sai maraq beliau, ndeq araq dengan wah teuji maraq beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampe 30 jelo, base Rasulullah. 30 waktu. Min baini yaumin wa lailah, siang malam, 30 jelo. Ndeq uwah bae mauq rasaq makanan saq samping semaiq-maiq siq kirap beriq, kecuali apa yang disembunyikan oleh Bilal. Leq bawaq tiaq Bilal niki, Sayyidina Bilal ibnu Abi Rabah, ie seboqan makanan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu saq galiq Khandaq tu marit leq kota Madinah niki tekepung isiq dengan-dengan musyrik niki selapuq kumpul. Ghazwatul Ahzab. Baruq tebaceang dalam ayat Al-Quran lanjutan niki, "Walamma nabara al-mu'minuna al-ahzab, qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima." Tekepung kota Madinah niki siq musuh. Kumpul selapuq kabilah-kabilah niki sampe dengan Yahudi milu kepung Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggaliq parit. Ye taoq sejarah waktu niki araq batu beleq gati ngempeng leq parit niki, ndeq araq sopoq sahabat pun pire-pire kance ndeq tao muiq batu nike. Menungkang tamar ndeq nini endah. Kadi ndeq nganjeng Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau langsung demaq palu Amr niki, langsung lalo jok batu beleq niki, ye taoq Amr batu niki langsung lebur meleleh. Mukjizat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq waktu saq angkate niki, ye taoq tepetasan siq sahabat-sahabat niki, bosan beliau niki, ye tebanten tetali. Telu batu tetali leq bosan beliau niki, sallallahu alaihi. Telu jelo, telu malem, lam yadzuq dzawaqan, ndeq wah bae rasaq napi-napi. Ndaraq wah tame makanan. Lam yajid minad dakhali ma yamla'u bihi batnah. Bahkan kurme sede doang ndeq dait siq daharan siq Nabi, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba. Laguq mun ite jaq baruq ujian sekediq maraq niki, mantap mulai nae nira perase, harus ingat. Mudah-mudahan dengan jari dengan saq tao sabar maraq ntan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau matang cerita baruq niki, kan beliau niki ten tao saq aran khazainul ardi, kemewahan bumi sendiri, perbendaharaan bumi sendiri. Gading beliau tao. Waktu saq tetawarang siq malaikat Israfil, tedatengang beliau niki iring siq malaikat Jibril. Tesuruh milih, "Wahai Muhammad, mele jari nabi sekaligus jari raje, atau jari nabi kance jari panjak biase?" Rasulullah menjawab, "Adeq saq jari panjak biase, Neneq kaji." Tesuruh milih siq malaikat Israfil, teutus isiq Neneq. Lamun mele naneq kejariang gunung saq araq leq Mekah tiaq jari emas selapuq. Ie milu lampaq, mbe pun lain kayun lampaq, wahai Muhammad, kene siq malaikat Israfil alaihi salam. Napi jawaban Rasulullah? "La ya, ndeq, Neneq kaji. Walakin aju'u yauman wa asyba'u yauman." Laguq sejelo tiang medahar, sejelo tiang lapah. Puase. Waktu saq besuh senu ie tao kepuji, Neneq kaji, waktu saq lapah puase senu ie tao bersabar. Itu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajah tejari dengan saq bersabar, tajah tejari dengan saq tetep syukur endah ojok Neneq. Mbe tan syukur Rasulullah niki sayan lueq tan ibadah ojok Neneq. Lamun nyangke leq pegedengan Rasulullah niki siq jariang waktune niki jari telu. Waktu sepertelu leq waktu beliau leq pegedengan, ie tao ngerunguq ruen pegawean bale, sallallahu alaihi wasallam. Kana yaknisu baitah, wa yakhitu tsaubah, wa yakhsifu na'lah. Lamun leq gedeng beliau nyapu, leq gedeng. Lamun araq pakaian, misal araq taoq bedah-bedah sekediq jait. Ande naq sede sandal kerisaq, ya sandal Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sepertelu leq waktu beliau leq pegedengan niki untuk urusan rumah kance keluarge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepertelu malik siq jariang lillahi ta'ala, khusus jari kadu ibadah ojok Neneq. Khusus sepertiga dari waktu niki, ie tao sembahyang, ie tao wirid, ie tao bace Al-Qur'an. Sembahyang Rasulullah niki sampe bengkak kaki beliau niki baq siq nganjeng. Demen teketuan kembeq pun mentie laloq Rasulullah, "Ndeq kemele aku seniq meni jari panjak Neneq saq tetu bersyukur ojok Neneq," base. Muntan bersyukur Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepertelu malik jariang khusus untuk keperluan kebutuhan pribadi beliau. Ie taoq istirahat, ie taoq mesare, ie taoq bekelor benasi, ie taoq temin temui Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ngiring taoq jariang beliau niki jari contoh, kadang jari yang dirahmati Allah. Ie pun. Ingat, ite jaq mangkin niki ndeq tao bae jaq pikir-pikir, jaq bagi-bagi waktu. Waktu sempul jari urusan dunie kanyaq. Pegawean kance urusan saq lain dunie doang. Namun Nabi niki sepertiga dari waktu niki khusus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun laeq sahabat niki demen bangun bale gedeng niki. Gumane leq bale niki pinaq kamar khusus. Ie taoq kamar niki taoq ibadah. Masjid tuni paran, masjid laguq leq dalem bale taoq. Laguq mangkin jaq. Ndeq tao bae pikir-pikir ya, jauh betul. Sengaq waktu untuk niki, kadang jari yang dirahmati Allah, akan banyak sekali yang sia-sia kalau kita tidak manfaatkan dengan baik. Mari bagi waktu niki maraq tan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq mudah-mudahan lemaq to akhirat niki ngiring bareng kance beliau. Amin. Kayun tebareng kance Nabi atau ndeq? Selapuq dengan kenering kayun, kenering melek. Laguq mudah-mudahan silaq. Tiang jaq demen kelikat jok diriq kemeng saq mangkaq kelile laloq siq kiral. Kire-kire ini jaq tao mauq gamaq. Mane-mane syafaat bae Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mudah-mudahan dengan cinta kita kepada beliau niki jari bantuan syafaat kelemaq tican bedait kance beliau, ngiring bareng kance beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun tetu mele bareng kance beliau niki, kadang jari yang dirahmati Allah, araq empat syarat. Jaq kesebut mangkin saq empat syarat niki, muq ie sikaq tutuq. Mudah-mudahan saq ngiring tao gawe selama idup leq dunie. Amin ya rabbal alamin. Leq dalem sopoq hadis beliau niki beng syarat empat niki. Ala inna awliya Allah al-musallun, base. Ketahuilah bahwa para kekasih Allah, dengan-dengan saq tecinte isiq Neneq, dengan-dengan saq tetunah isiq Neneq, al-musallun adalah dengan-dengan saq gawe sembahyang. Man yuqimus salawatil khamsa allati katabahunna Allahu alaihi, yakni dengan-dengan saq gawe sembahyang lime waktu saq teparduang tipaq ie. Niki syarat saq pertame. Laguq mangkin kadang-kadang saq aran sembahyang lueq dait lalean. Kadang-kadang macem lain kepite berajah menemui adeq saq dendeq sembahyang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang jayun kadang jari yang dirahmati Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie dengan saq paling tunah umat. Tidak ada satu pun kebaikan niki kecuali pasti diajarkan kepada umat niki, berbeda adeq saq sampe ojok Neneq, adeq saq kenal Neneq, adeq saq rapet ojok Neneq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ndeq luah bae, andeqne tesuruq mile isiq Neneq antare due pegawean, pasti saq paling muraq senuq siq pilih siq Rasulullah jari mauq umat niki. Sallallahu alaihi wasallam. Pasti saq paling muraq pilih Rasulullah. Laguq sengan saq ndeq naraq muraqan malik isiq saq tulen wah teparduang kewajiban isiq Neneq niki. Ie pun ndeq naraq lainan malik. Saq sembahyang lime waktu, ie wah senuq, ndeq naraq muraqan siq senuq malik. Puase leq bulan suci Ramadan, sebulan puase, ie jalan ojok Neneq endah senuq, ndaraq muraqan malik isiq senuq. Bejekat, demene wajib bejekat sampe nisab, ndeq naraq muraqan malik siq senuq. Lamun araq muraqan malik, andeqne cukup siq sekedar ngeraos doang, becerite doang, muq dendeq tenunduk nungke, dendeq terukuq, dendeq tesujud, mangkane seboq isiq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukup pite ngeraos doang. Hei, ngeraos bae hakikat doang, ngeraosan. Hah? Laguq ndeq ie. Justru kita harus perbaiki syariat itu sebagai jalan kita menuju tarekat itu. Apa jaq dengan tarekat? Huwal amal, at-tariqatu hiyal amal bisyariah. Tarekat senuq adalah mengamalkan dengan baik saq teparan aran syariat senuq. Lamun dengan betarekat niki justru ie paling teliti, ndeq dengan saq ngempahang. Lamun dengan betarekat niki dendeq saq nyate haram, saq syubhat doang siq tinggalan. Hah? Muperah, ie pun ndeq sembarang dengan tao sebenar. Al-akhzu bil azaim, mengambil hal-hal yang berat dalam syariat. Andeqne ni masih muraqan nane, mun dengan betarekat lalu dulu, aku jatiq milih. Misal contoh, andeqne lalo musafir, kanggo ndeq puase leq bulan suci Ramadan niki, nyangke musafir. Rukhsah tebeng isiq Neneq, keringanan tebeng isiq Neneq, laguq lamun dengan betarekat ndeq, tetep bepuase. Laguq ni jaq salah kaprah. Ie bukan menunggu mule araq molahan malik, kecuali dari apa yang telah disampaikan niki, maka sebut isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti ndeqman sifat kenabian niki melekat padanya, yaitu sifat al-amanah dan tabligh itu. Amanah niki artinya tablighu ma amarallahu bitablighihi lil khalqi, menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk disampaikan kepada manusia. Sembahyang lime waktu. Gawe. Ndeq jelo khusyuk gawe, gawe. Gawe. Ada ndeq maraq dengan zikir. Lisan doang kadu zikir, laguq ate lupaq, laguq ndeq dipetelah ya zikir tu nenda. Zikir, wah. Bisa jadi dengan terus-menerus kita berzikir dengan lisan, tak kaca pikiran, ate angen sendiri, macam lain, lemaq ngoneq-ngoneq, milu hadir zikir ate sendiri. Ya, bahasa para ulama tasawuf. Gitu juga dengan sholat. Ndeq ya tao jaga khusyuk. Usahalah. Terus laksanakan. Kan saq pelin. Saq kedue, bahasa Rasulullah, "Wa yasumu Ramadan," puase leq bulan suci Ramadan. Ya, syarat ulama, mun dia barang kaca Nabi. Kah ya apa-apa, puase dah gak ya nyangke begabah. Ide nyangke begabah, pedak lalu. Pilih nentang cara, berubah cara. Kan araq bare dia minta ke jelo jadi dia tegawe dulu bare, misalnya ke saq bau jelo, kan penuh. Pada selesai terawih, misal jauh gila, jauh tengah bangkat, mau hidup gawe. Berusaha tetap istiqomah gawe itu. Saq ketelu, yu'ti zakat, mengeluarkan zakat. Muhtasiban thayyibatan biha nafsuh, berharap balasan oleh Neneq, solah, irakat yang tulus ikhlas mengeluarkan zakat. Telu kewajiban niki, kewajiban yang melekat dalam setiap individu muslim al-balighul aqil, wah baligh kance berakal. Baruq saq keempat niki adalah wa yajtanibul kabair, bahasa Rasulullah. Kance tinggalang dose-dose beleq. Mbe dose saq beleq seno? Saq pertame, bahasa Rasulullah, ndeq beng ketuan araq siwaq kelueq. Saq pertame, syirik, menyekutukan Allah. Saq kedue, mateq dengan beragame Islam dengan tanpa jalan yang benar. Saq ketelu, dose beleq seno, bahasa Rasulullah, al-firaru yaumaz zahfi, lari dari medan perang. Saq keempat, bahasa Rasulullah, qazful muhsanatil mu'minah, menuduh perempuan muslim baik-baik melakukan zina. Saq kelime, bahasa Rasulullah, as-sihru, dose beleq saq kelime seno seher. Saq keenem, bahasa Rasulullah, dose beleq seno aklu malil yatim, memakan harta anak. Saq kepituq, bahasa Rasulullah, dose beleq seno adalah aklu riba, memakan riba. Penganak kepeng. Masih doang lueq dengan gawe. Beng dengan nyingkaq 15 juta jadi modal dalam mako, lemaq saq panen tulakan selae. Bedeq nemu pedas. Kire-kire mangkin dengan saq berkaitan kance perbankan seno. Bunge bank seno riba atau ndeq? Mun saq aran riba seno halal atau haram? Adeq mule ketaon, ya inget-inget. Ndeq naraq ulama araq sekeq laeq coba-coba itu Mesir, kadang jari inget ketika masih belajar laeq itu Mesir. Araq sekeq ulama yaq coba halalang yaq aran bunga bank seno. Teliti, investasi, tinaqan. Hah? Itu kan tamaq kepeng, jok bank seno lalu investasi. Berarti bareh lebih seno kan hasil investasi. Deh, kumpul para ulama beleq-beleq niki langsung musyawarah. Sepakat selapuq niki bahwa ndeq naraq jalan, tetep bunga bank itu hukumnya riba. Laguq dakaq mulu demet doang, nyingkaq jok bank deh. Ndeq uwah tesuruq sugih isiq Neneq. Ndeq uwah. Sejelap laloq mele sugih, masya Allah. Ndeq uwah tesuruq sugih isiq Neneq. Mbe endah mampu gawe usahe seno, ie wah endah gawe. Araq 10 juta modal, nah, sengaq gawe bangket, ie wah seno saq 10 juta seno. Ndeq pasar ie macem entan. Apalagi ndeq berkaitan kance pinjam meminjam yang berkaitan dengan bunga dan riba seno. Sengaq riba seno dose beleq. Ie base tebaraq siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pun dore ndeq berkah irup, kadang jari sebenar, hasil ampun. Ndeq perhatian, jaga siq pilihan hal-hal saq maraq. Saq kebaluq, dose beleq seno, base Rasulullah. Uququl walidainil muslimain, durhake tipaq due dengan toaq saq beragame Islam. Mangkin niki lueq gati anak jari semeton, ari-ari. Lalu dengah cerite tiang niki. Pire lokasi lain niki cerite, kepin jaq meni kejadian, meni cerite. Araq tanah kepin merariq, dini non merariq, mengusir dengan toaq, noleh balik, ndeq nepeng sama sekali depan. La ilaha illallah. Siq durhake. Musa aran durhake niki pari-ari bajang-bajang. Inget. Dengan toaq tesenuq. Dengan toaq saq kance tebareng senuq di lawang sorge. Ndeq perlu yaq rase laiq gawe lalo berdakwah jage, yaq lalo ngaji, yaq lalo gawe pegawean ape pun siq anggep solah. Masih solahan lamun yaq tao jari dengan saq taat berbakti jok dengan toaq. Saq aran dengan toaq senuq ari-ari lalo malik lenget. Sanget gati siq mani. Lamun pelih dan bedoe sekali, mun kebetulan langsung tepat saatul ijabah, waktu saq sanget gati siq terimaq doe senuq siq Neneq, kare-are gitu. Dendeq manusie biase maraq potongan pite, wali doang tao bakat siq doe dengan toaq. Ane melengu. Angkaq wali tao bakat, tao. Tuh, di dalam Sahih Bukhari Muslim niki, kisah sekediq adeq saq pade inget. Tiang endah siq ingetan hari ini. Juraij, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq telu dengan saq laeq tao ngeraos masih beaq base. Lam yatakallam fil mahdi illa tsalatsa, Isa bin Maryam wa sahibu Juraij wa waladun ma'a ummihi au ghulamun ma'a ummihi. Saq tao ngeraos masih beaq senuq laeq araq telu. Pertame Sayyidina Isa bin Maryam, saq kedue kance Juraij. Sai Juraij dia? Juraij niki dengan berusahe. Bedagang, pare demen bedagang niki kadang-kadang ruguk, kisah siq dagang, sing ruguk dengan saq meni, kadang-kadang siq kurangi, ngoneq-ngoneq pikiran meni. Lamun maraq meni doang tetep pegawean kerja, ndeqne ie rugi. Ya keboyaq niage saq solahan siq sering muni-muni. Mun pinaq balik leq deket bale ninaq di atas bukit. Mun ie tao mero enggaq-enggaq dari pegawean tun ibadah doang gawe. Sembahyang, ngaji. Mun ndeqne syukur inaq niki, kok mele lalo, mun ie bije saq masih tun begawe leq dalem balik, ya Juraij, dinempoh isiq inaq. Daraq bae nunggu. Mun ternyate Juraij niki nyeke sembahyang. Sembahyang sunnah gawe. Demen dengah inaq ngempoh leq dalem angen niki, muni leq dalem angen, "Ya Rabbi ummi wa sholati." Oh, Neneq kaji nane yaq ketuntuk inaq, atau yaq kelanjutan sembahyang. Padahal nyangke gawe sembahyang sunnah. Gawe sembahyang sunnah sebenar yang tuntuk inaq lebih utama daripada lanjutan sembahyang. Kecuali sembahyang fardu. Male malik ketempoh isiq inaq, "Ya Juraij, pade nendah nyangke sembahyang sunnah." Ie nginangen malik, yaq tuntuk inaq kenane atau yaq kelanjutan sembahyang, lanjutan ke sembahyang. Sampe telu jelo beturut-turut tempoh isiq inaq, nyangke sembahyang sunnah doang gawe ndeq uwah tuntuk inaq. Mun tedoang isiq inaq, "Oh Neneq kaji, la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat." Ndeq mate Juraij tiang lamun ndeqman idaq ruen-muen dengan-dengan saq belang-belang, kuku-kuku malam, dengan saq jual leq nine-nine seno. Ie unin tedoang siq inaq. Araq sekali tedoang gara-gara ndeq nonton. Mun tesebar kisah Juraij niki di kalangan Bani Israel niki siq taat dengan saq rajin ibadah, rahib. Mun teketaoq siq dengan nine sekeq inges gati, duriba lahal masalu bil jamal, siq inges. Kupu-kupu malam. Ya, kalau doang, bodo Juraij dia. Adeq saq ketaoq, ie tiang tukang nipu, ndeq tetu taat, ndeq tetu dengan rajin ibadah, ya, kelalu dayah, petipu. Mun lalo, nine niki jok to, balik Juraij niki mun nempoh. Ngempoh, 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 ndeq niniq sugul. Nontok doang ndeq. Ibadah bae to dalem. Mu dateng pengarap niki semandaq bau tu leq deket balik Juraij niki, demen gitaq leq pengarap niki mu nempoh isiq nine perak niki maiq nilai ie. Mu ie kancen gawe pegawean saq ndeq kenaq niki, ndaraq kelaiq mu betian, mu nganak, mu teketuan siq dengan lueq sai mimpi anak, dengan niki menjawab anak Juraij. Juraij mimpi anak. Juraij ndeq ketaon ape-ape. Tesebar kisah niki terus demen ketaon siq dengan lueq bareng-bareng lampaq selapuq boyaq leq balik niki. Mu lalo tesedaq, mu tesubulang nie tepuk padak tepeterakaq. Nie ndeq ketaon kene. Lot julu ape araq, amhiluni, base. Cok, julu cok. Base ite jaman uleng. Cok, ape araq? Zanaita bihadzihil mar'ah, fawaladat laka ghulama. Wahai berzine kance nine seni sampe ndeq bedoe anak, ngaku. Juraij niki kan ndeq noh gawe napi-napi, sembahyang doang gawe. Eh? Nondot julu menujak, ndeq kuat. Baik sembahyang due rakaat doang julu nane. Mun sembahyang due rakaat, Juraij niki demen selesai sembahyang, jauqang kekanak tiang. Atini bil ghulam. Demen tejauqang kanak saq baruq lahir niki mun necek ke tiang. Ya ghulam, ibnu man anta, unin kedue. Oh tati, jamaq-jamaq base ite. Sai namaqe kamu? Sai namaqe, unin kedue, demen necek tiang niki. Mun ngeraos kanak niki lontoq, baruq lahir. Abi fulanun ar-ra'i, amaq pengarap saq aran meni. Wali atau ndeq? Wali, wah jelas. Sembahyang due rakaat, demen selesai sembahyang jauqang, beaq tiang, demen necek ke tiang, mun suruq ngeraos. Laguq dakaq men waroh naq celake siq doe nina. Ape? Wali doang ini bakat maraq meni siq doe nina, nape lagi potongan ite. Si mali dengan toaq saq ie kemari. Anak jaring, bije jaring kari ketuk saq masih tejagaq siq dengan toaq. Mari, jadilah orang-orang yang berbakti kepada orang tua. Sengaq saq aran durhake jok dengan toaq seno dose beleq. Dose saq kesiwaq base Rasulullah saq tesuruq dihindari lamun mele bareng kance beliau lemaq akhirat. Istihlalul baitil haram qiblatikum ahya'an wa amwata. Ndeq halalang saq aran Ka'bah seno ie gawe pade dose salaq base Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen gawe haji, gawe umrah, apik-apik. Ndeq anggep Ka'bah seno pade maraq taoq kakaq saq lain, ie tu ie raosang dengan, pet-petan dengan, ape lagi sampe terjadi pertumpahan darah. Dose beleq. Niki siwaq dose saq sebut siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalem hadis niki. La yamutu rajulun lam ya'mal haula'il kabair. Ndeq mate sopoq dengan ndeq uwah gawe dose bangge beleq saq siwaq seno. Wa yusalli shalawatil khams. Kance sembahyang lime waktu saq kewajibang seno. Wa yu'ti zakah, kance subulang jekat dengan puase nendah leq bulan suci Ramadan. Illa rafaqa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kecuali lemaq tu akhirat bareng kance Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi buhbuhati jannah, base di tengah-tengah surga. Abwabuha masari'ud dzahab, yang pintunya surga-surga itu terbuat dari lempengan-lempengan emas. Isyarat keempat baru ini. Mudah-mudahan istiqomah tetep tao gawe kadang jari yang dirahmati Allah. Sembahyang, puase, bejekat niki. Kance tinggalan gamaq dose-dose beleq baruq niki. Aduh, saq tican bareng lemaq kance Nabi, paling ndeq lamun gawe, araq harepan tiap bareng lemaq tu akhirat. Laguq ni gawe doang ndeq, dose bangke saq meno beleq-beleq, gawe je doang. Muni laguq dakaq meno angkaq mudah-mudahan. Mudah-mudahan ngiring gamaq istiqomah dalam menjalankan petuah-petuah dan syariat bimbingan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq niki atur tiang kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaiang niki sekedar pengingat untuk kita semua. Adeq saq araq faedah kance manfaat, tulak malik endah untuk dewek tiang pribadi. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Lamun araq saq kurang berkenan, ampure agung-agung sinampure. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين، والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.